Bưa ꞌquá con ꞌna ꞌmá sắp lưa săn ꞌnớ lăng bưa dối ơi. Lộc kiẻo kham ốc khai chép hương. Con ꞌna ꞌmá kham ốc mường Biên Chêm. Chép pau tham hom séc nhà vua. Chép pau pét tham ꞌmá thử nhà vàng. Chép pau tham hom séc cọc say. Chép pau pét tham ꞌmá thử cọc pham. Hom sư tham cân bẹc. Hom séc pét cân tham. Say kê si sư lỏ khảu nả sang. Say lông sặc si khảu mác thang. Lộc kiẻo tóc sư phap su ma. Con ꞌna ꞌmá tóc sư thả su ốc. Tóc ꞌcọ lỏ sư kiẻo pay lao lắc, sư phap lơ pay lao lên. Tóc ꞌcọ sư sên pay lao lên. Lộc kiẻo ꞌmí sư séc chép hương. Con ꞌna ꞌmí sư tha nhá lỏ vua Biên Chép ơi. Chào Nga nha. Chép, con chào thầy Tiến nha. Chép au cô kim ngân. Chép au nhăng đôi lỏ bẩm vàng bạc. Chúc mừng Tú Ngà, Tú Ngà. Cô Ngà, cô bên. Chép au ngân sên bạc cô vàng bạc lăng sên cân kim ngân sên phá an ơi. Thầy và làm với lâu chưa thầy Tiến ơi? Vàng bạc pay khân khai theo pang. Kim ngân pay khân tảng theo lê. Các lộc kiẻo sai quân. Các con nảm sai lính. Sai au các quân quan lính sĩ. Và con đi xa, đi xuống Bắc Ninh. Lông tô tê chép pang lông thanh ra là lăng chép đê ơi. Chép đi. Chép au nhăng sa bóc lông xa. Vâng, con vừa ăn cơm rồi mới lên đường thầy ạ. Thầy đi làm về lâu chưa? Vâng, chào anh Linh nha. Chào chú Khánh nha. Chào cả nhà nha. Cái khảu đu là lăng khảu em rồi à. Khảu đu là si cắt mà kỉ. Cắt vào đấy, cắt đấy, mấy miếng nhỏ đấy. Đấy, cắt mấy cái miếng bé bé để ngồi đi. Bạn tươi, bạn tay mới được đó. Vâng. Hôm nay hai đại lễ à thầy? Còn con giờ mới lên đường thôi. Vâng, Bắc Ninh, chị Dung Lê ạ. Tăng xin tụi cái mà, tụi pet rồi. Tăng xin có cốc phổi với rồi. Tôi ăn xong này, bữa này nhớ. Ăn đây, ăn xong này. Ăn xong này, bữa này. Chào cả nhà nha. Khăn ăn hom sư hom seng đuổi bơ sang hom cái hom bút hom vở ấy à. Hom sách hom bút hom vở chưa có đâu. Cho bút cho vở vào đấy. Cai hăn nắc su pay, cai hăn nắc su ong. Hăn cung mì sung ma, hăn pi hăn bươn, hăn băn bô sung khảu. Bô sung khảu pon mỉnh tắc păn bôn săn tắc si. Cái hương trên kia bị rơi xuống một cây rồi kìa. Mày ngại. Cái tráng tôn em lấy mày ơ. Măng này sống keo này Lan ơi. Lan lệ bộ keo Lan păng của hăng. Tráng thắp cái này, thắp vào cái chùm vào cái kia nó chả thế. Chép páo toi pa đi pơk păn nà. Phải rồi, phải rồi, cho vào đây, được rồi, cho hai cái chén vào đây. Không cần trứng đâu. Cháy xong chưa Lan, Lan dạo này à? Trên nhà có nhau cháy xong chưa? 30 lăm tu kì. Kem bô cung chép con, kem lủng chép theo, kem lan chép leo. Thiêu lê mì lai mon. Lai dơn cặp binh chủ chép đô. À, bay đô. Ăn chép đôi. Chào chị Anh Vũ Trần nha, chào Huân nha. Hôm nay đi là phải bổ keo nè, Huân ơi, đi làm về chưa? Binh chủ cung chép lợi đa qua. Binh quan con nam cung lăng chép ba bảng đa rồi ơi. Xuống keo nhưng mà có người nùng đi theo nè. Không có nùng đi là cái keo không biết bày đấy đâu. Phải lấy con nùng đi mới được. Lăng ơi, lục keo chinh ăn ao tiếng tinh vòng khoăn. Cả là con nam ao tiếng đàn vòng vĩ ơi. Vòng vĩ mơ bập cha lơ hổ, đang năm trai đang nghiện sổ học 10 pi lơ lăng đến tuổi. Bập anh họ hổ đang năm trai đang nghiện sổ 85 pi lăng đến tuổi. Bập chi họ miên giang tiêu nơ đang khám sổ 32 pi lăng đến tuổi ơi. Cặp lăng ơi, lăng bốc họ hổ giang tiêu nam đang nghiện sổ 12 pi lăng đến tuổi. Lăng lăng bốc họ hổ giang tiêu nơ đang ơi, nghiện sổ đảy 8 pi lăng đến tuổi ơi. Chào cả nhà nha, chào Khánh Tú nha. Hôm nay đi làm không bạn ơi? Lăng vòng vĩ mơ ha sổ ha tên ơi. Vòng vĩ mơ ha sổ cho nghĩa ma tên cho xã người. Vòng lăng khăn nhất khăn nhì khăn chi khăn sa sam khăn chết pek. Ma nhập khảu tiếng tinh bộ gian. Ma nhập khảu tiếng đàn bộ giòn. Ma nhập khảu tiếng tinh đời nam tinh đàn đời hiếu. Cô vĩ mơ ha sổ ha tên. Ha sổ khăn lăng mạ cho nghiêm. Ha tên khăn lăng lửa cho chắc. Dạo này có đi nhiều, đi làm nhiều không bạn ơi? Ma lăng ơi, lăng khăn lăng mạ cho nghiêm, lăng lửa cho chắc ơi, sẽ đây lệ coi ma lăng. Sẽ lăng đây bảng coi lai. Binh chủ cung phu vĩ đa qua. Binh quân con nam cung phu lộc khăn đa rồi. Lộc nghèo nhăng chặt ăn lơ mạ phu ngai. Con nam nhăng chặt tay lơ mạ phu ta. Phu ta mơ si linh sư ông cai đang sư cụ. Mơ si linh tây cha cai đang tây thơ. Sư ông sư cụ năng ma ác đời nam. Tây cha năng lơ săn đời hiểu. Sư ông sư cụ ma hét cóc tam lộ hét tổ tam tang. Kỉ lăn hai ngem đông non con thơ mơi ma đa lệ, cô keo đắt pang lăng cô ha kơi a. Ngắt đe lệ coi ma xê đảy pang lăng coi lai. Biêu cung chắp ăn phô tả đa qua con năm cung chắp tay phu ngai mưa sư ông nhà chả đa rồi ơi. Ma pay ma kỉ ba mẹ ơi. Pay pay khăn lăng mạ chảu pay a. Alo, ăn păn lăng lai păn pên đảy ha. Ai thầy trò ha giống nhau, anh em chẳng giống nhau nhờ. Lăng cak lốc hiêu sai quân, cak con na nảm sai linh. Sai ao cak con na quan linh si. Lon na la đai lê, lon na la chiêu lê, khảu kiêu bạc linh tông. Lon na la chiêu pang khảu kiêu la ngân linh tay. Chiêu bọc mư ca na nóc chô tông. Chiêu hương ba ca na đàn chô tay. Hao binh a pay bọc lô con na quan. Hao binh a pay bọc a tảng con chu. Hao binh a cắt cưa tên a tơi bưng a lăng tân ma. Tai cưa tên tơi bưng a na tân binh. Trong tai nhục ba na tỉnh ba hồi. Ba hồi na coi ta đi, quân qua na keo đi na đi lòng tai. Nong nghe là khai tóc khai tân binh à. Con na la không tóc la không tân ma. Tân na la kỳ ma ác xê tang à. Đại hà à. Con na la tân na la kỳ lê la tặng xê lê. Lê ao nhăn chiêu lê họ hô ta. Lê ao la nhăn chiêu pang. Nguyên na tang đặng hùng hỏi. Lê ao la nhăn sa na bọc hương ta có la phú hương tình. Lê ao la nhăn cô ta liệt tình à. Lê ao la cây ma tình liệt ta. Lê ao la năm thanh a ti đại tao. Lê ao la năm kia na tao đại đi. Lê ao la nhăn song a păn tai hạc song a ti tai keo. Lê ao la nhăn song a teo tai mơ. Lê ao la nhăn pang a tai câu yên. Lê ao la nhăn pang a pa câu ma. Câu ma la 10 pi đảy na lak pang a cung yên tâm. Câu ma la ta đi a đảy đi a điện bàn ta ai ơi. Lê ao la pet lau lông. Lê ao la chum lau đao. Lê ao la pao lau ăn lông a cô khâu tan lông a bản cô ngao. Lê ao la cô kín ngân. Lê ao la nhăn đô la bằng bạc bạc. Lê ao la ngân tê na bạc băng a bạc tê na cân. Lê ao la cô kín a cân tê na bạc. Lê ao la kín tư phớt tay khen. Lê ao la nhăn tư kéo tư đen tư la đảo bay đôi. Lê ao la nhăn kín a tay bay khen. Lê ao la nhăn ma la lăng bay khen. Lê ao la tông câu ăn nó la bạc tê tê. Lê ao la nhăn tư la ma tư la đà. Lê ao la nhăn bong a đao đu. Lê ao la nhăn bong a đen đu đen. Té lê pay la na khai bui chăn lê na. Té a la tiếu pang pay lai khong cui qua. Té a la tiếu lê ŏk tong a hảy lăng pay ca. Té a la tiếu pang ŏk tong a nả pay nô. Té lê ŏk tong a hảy pay nô ca qua. Té a la tiếu pang ŏk tong a nả pay la căm ta lôi. A khai tốc khai tê pang. Lơ lông a tang tốc a tang tê lê. Té a la tiếu lê ŏk tong a hảy kin tai a. Té a la tiếu pang ŏk tong a nả kin tàu. Tang tốc a hiếu tai qua. Té lê la ŏk tong a hảy kin a tàu nả qua. Té a la tiếu pang ŏk tong a nả kin a tai đa đôi. A khai tốc a khai tê pang. Lơ lông a tang tốc a tang tê lê. Té a la tiếu lê ŏk tong a hảy mê pang. Té a la tiếu pang ŏk tong nả mê tàu. Tang tốc a hiếu tai quan. Cắp con a nẳng tai linh. Tai a la cắp con a quan linh a ti. Lông tong a hảy pa la pa tong a nả pa la tàu. Pắt tàu mê tàu ma tong a cum mảy đa. Pắt tàu mê pa ma tong a kha mảy dên. Lông kha tai tong yăm. Lông kha na kha tong chăm. Păn pa na ninh ti cung pa na tàu đa qua. Cung pa na pa đa lôi. Té a la mê tàu khăm kha na khai tong lô. Té a la mê pa khăm kha na mương tong qua. Té a la tiếu lê ŏk tong a hảy mê tàu đa qua. Té a la tiếu pang ŏk tong a nả mê đa pa đa đôi. A khai tốc a khai tê pang. Lơ lông a tang tốc a tang tê lê. Té a la tiếu lê mơ Việt Nam cua mơ Bắc Ninh a lăng lê tê. Mơ Thanh a pô Bắc Ninh a la lăng Bắc Ninh a. Mơ la phương pô la phương lê ta. Té a la tiếu lê khâu cô lung ba la tang cô bát bơ ba. Té lê la khâu cô ba lung cô ba. Té a la tiếu pang khâu cô la ngăn thu tòn. Té pang a khâu nhá na mòn thu ti. Thu ti lu đường bò cương một linh a tư đa tòn. Bò na thu la thôn kha la lê đa tư. Thu ti la du na la phung khâu ta. Tăng ma thu ti la du na la căng khâu tơ. Nông nghe đa mắc cho ma thầy đa bảy quân a tha. Con na ma mắc cho ma thầy bóng ma bảy bóng ma ba. Con đường bò cương một linh tư la con ca đê có la ma đa đành. Nông nghe đa đành bê la bóc khẩu khô. Con na ma biểu ma ba khẩu đôi. Té a la tiếu lê khâu bô la lông kha na. Té a la tiếu pang khâu na lông kha na. Té lê khâu bay la căng ta ma boi. Té a la tiếu pang khâu bay la toi tăm tưa. Nót ma la tung nha tung lông ma la. Té a la tiếu pang tơi sa ca cao na châu. Xong rồi cái hòm đấy, cái hòm đấy còn gì nữa? Đấy, có cái hòm đấy còn gì nữa? Vâng. Nong mà là chưa cho các binh mả thao an, nong mà là chưa cho các binh quần thao bánh. Nong nhiều nhăng lung ma bên nong. Còn mà nhăng cô lửa bên bắc. Có quạt nhăng nong sát hai sân. Có quạt nhăng nong sát hai sân. Kiêu căm bác mả liên khao. Căm bác mả liên khao. Kiêu căm bác làn đời chu. Căm bác mả đời chu. Lốc kiêu nhăng lông mả nọc tu. Kiêu nhăng lông mả nọc tu. Con năm nhăng ngô là lửa nọc về. Con năm nhăng ngô là lửa nọc về. Nhăng lông mả ngoài đinh. Nhăng lông mả ngoài đinh. Nhăng lông mả binh ngoài tam. Nhăng binh ngoài tam. Lông tơi ta phủ thô cấm. Tơi tính chẳng à lặng thô ti. Thô ti đường bó cẩm một linh tư thổn kha lê khay tu lung lăng phong phản. Mơ lăng người, người thành hoàng thổ địa bạc cách nhắc cửa đôi bên. Mơ lăng ngài đô đa bên nơ lăng đa tam ơi. Nhắm mình căm trôi ngăn kết tam trôi bảng kết sân. Mơ lăng quẹt ao nhăng tam cáp thành chân. Quẹt ao nhăng tam ngân thành sẻ. Quẹt ao nhăng tam cáp thành bạc tam ngân bay lê chạy kê lông kiêu coi bay lê lăng khẩu thả bay bạc khẩu nà. Các lốc kiêu sai quân các con nơ nam sai linh. Sai quân các con nơ nam sai linh. Sai ao các quân quan linh si tơi phu bay bạc thành nam bay lê. Lòng tơi phu bay bạc, lòng thành tam bay lê. Bay ao nâng các báu khưng ta, bay ao nâng các báu phủ hưng sinh, bay ao nâng cô sa đệt hình, bay ao tây hưng sinh Việt Nam. Bay ao nâng cái ngã thế tay sao, bay ao nâng cái tao tay bi. Bay ao nâng không ai bắt phải ăn, bay ao nâng trong tí phải tiêu. Chào Dinh, chào Dinh nghe bà mẹ ơi. Bay ao nâng trong tiểu phải mà. Thắp hương, thắp hương. Bay ao nâng bác phải. Cái hương mọi người. Con chào thầy ạ, thầy đi làm hả? Có mưa thì phi đây là làng, có mưa mà có đây là tòng, có mưa gia đình đây xin là điện bà là đây. Bay nông a pên đào lông, bay nông a chôm đào đào, bay nông a tao đào àng, bay nông a cô cô sang, bay nông a bản cô ngọc, bay nông a cô kim ngân. Bay ao nâng có là bằng vàng bạc. Con cảm ơn bố ạ. Bố đi làm về chưa bố? Bay ao cô bác bác xin là cần. Này, con đang đi làm ở Bắc Ninh. Bay ao kí nước bước bay bên, bay ao kí nước kéo từ đây đưa nào bay đôi. Bay ao nâng anh tai bay ta, bay ao nâng mò lại bay thay. Bay ao là cổng câu ăn, bay nông a bạn chê chay. Bay ao nâng tư phúc tên nâng mà, bay ao nâng từ là đà đến hong. Bay ao nâng phong a lao đu đưa, bay ao nâng phong a đèn đu đây. Đây đu là đây con a xịt, đây đu là đưa, đu là đây con tơ đu đưa con nó ơi. Đu đưa con a con. Bay ao nâng, bay ao nâng kiêu lê ba xịt, bay ao đi a, đi ha ăn hơn a xịt ta đê nâng, có bạc mơ con a bác tông sao, có kim mơ con a ngân tài hát. Bay ao nâng, bay ao nâng câu mang ba xịt, bay ao nâng câu kim câu ngân a nặng ba đê. Có bạc bay khăn a khải tiệp tàng, có kim câu ngân a bay khăn a tàng tiệp số nâng. Bay ao nâng, nâng bay a thay đo na phăn, bay ao nâng phăn a nặng đón pi, đón pi mơ ha sâu ha tên. Ha sâu a nặng cho kiêm, ha tên a nặng cho sang. Bay ao nâng, nâng nâng học sinh, bay ao nâng nâng trường học cho. Bay ao thang học sách, bay ao pek học từ, thang học sách mơ nâng, pek học thư mơ bu. Bay ao nâng ma ác ta thần, bay ao nâng nâng lơ kim lơ ngân ta đất, ta mới ra đất thô này, ta mới ra thi cầu văn. Bẹc đa đa đắc cô phèn, bẹc đa đa đắc cô son. Bay ao nâng nông cái mông pang, bay ao nâng nông ta mông lê, bay ao nâng mông lê ba sinh. Bay ao nâng mông pang ba nê, bay ao nâng nông a mặn cái cô. Pay au nẳng tong pô kay kheng, tong păn nẳng kay cô hon đeng. Tong pô kay kheng nẳng hong hong. Pay au nẳng nai đeng. Con gà kia mang xuống dưới kia, bà mẹ, con gà ở sông tàu đấy à? Cái mâm ở dưới sân nhà. Pay au nẳng thang pô kay. Pay au nẳng pay kay cô kay thang con tiêu heng. Pay au nẳng pay kay hổ trang hổ kay mơ tư ta đa sông trang tiêu kay khăn nẳng su pay kay khăn nẳng su ong. Ăn cô cô súc mà ăn pi ăn pay ăn pay. Cô súc khâu, cô súc khâu con pi ta đa khăn. Cô súc khâu con đa măn ta đa si. Pay au nẳng con đa mày pay đa, pay au nẳng con đa sai pay sai, con mày pay sai nẳng, con sai pay sai pay. Pay au nẳng con đa hắc ta, pay au cô băng đa nẳng con sai, pay au cô băng tai băng ta. Băng đa cô băng họng cái nẳng quan, tai ta băng tê ma, nẳng con quan hùng hò. Cái nọ thôi, cái nọ. Không đa chết tai ma, không đa đa tai đay, băng cái đa phổ khao ma. Mù cái đa ba khao mù, khao mù bóc đay kịt, khao mù đa ma đay nhăm. Pay au nẳng pay đa hắc pay ta, pay au nẳng pay đa hẻo tai nô. Tai nô nông chăm hại nô đa phăn, tai ta nông chăm đa phăn đón pi. Pay au tai ba pi pơ phăn. Pay au tai ba đa nảy pơ pi, pay au ba sông tơi sạc. Pay au ti tông hắc tơi song, sông tông tông ba đa tơi tao, pay au ti pay đa kéo tui tui. Pay au lô, lô pơ pay, pay au lô pơ pay khăn nẳng tang chiêu ma, lô pơ khăn nẳng pay khăn nẳng tang chiêu đi. Keo à, hôm nào lên trên nhà chơi mới được lo, biết ở đâu mà keo. Pay au thiêu đê mi lai mon, thiêu pác mi lai đa mon lai tơn, lai tơn cắp kích chú pay đô, lai mon cắp kích quạt pay thiêu. Lai đê mô tung bang, pay pác mô tung phi. Mô tung pỉ tê ta, mô tung mang đường thê, mô tung móc mương băng tung lâm mương hà. Nhà ở trên Chi Lăng, Chi Lăng Đồng Mỏ. Đê đê pay khăn nẳng khai tông yên, đê đê pay khăn khai tông sao. Đê đê pay khăn nẳng khai tông sao. Đê mơ năm tao dài hạn. Đê mơ năm tao dài hạn. Đê cầu yên pang cầu màn cầu lông cầu tài. Đê cầu lông pang cầu tài. Mơ lăng đê ơ ta thân pang ta lân kiên cầu ta. Đê pang sư pang pang seng phủ ba pang phủ bọc kiên cầu tăng đón sổ đón phát tăng đón đi. Đê sung quân mày chang nha quân sai chang lăng au đặp quả sung au nhô qua ma. Minh chu cùng bay lễ na qua na. Chào thầy Sinh nha, chào cụ Năm nha. Bình quân con năm cùng bay là mang đà rồi. Cùng kim ngân mà này. Tôi tặng một cái. Bay lễ thô ti bộ bay nai. Bay lễ thô ti bộ bay nai. Bay bang thô tông bộ mai mử bay bao. Bay bang thô tông bộ mai mử bay bao. Nhăng mi ngân sen bạc nhăng mi cô bang bạc nặng xin cân cô kim ngân sen bạc. Nặng bạc chốn sen bạc giao thông kim ngân chốn sen cân giao nộp. Công câu khải thổ công câu công la lăng thổ tỷ thổ tỷ đường bọc đường một đích từ thổ kha lê lăng đa son. Còn son du tơ lăng đường là một lê một đường. La lăng đường bọc đường một đích từ thổ kha lê la lăng đa dưới. La lăng thổ tỷ diêu mơ ma lòng tặng thành bằng thổ địa rằng mơ mạ lòng hao. Mơ nhân sự chỗ ra nhi sư ca nộp tao. Bật mơ quan vạn mơ cung tông nổi bộ hai tông lai bộ quay. Giáp xa tha khăn a đêm tịt cầu. Giáp tem tha khăn mở ma thêm. Em nghi khăn lêng ma lèo. Ma nào tha kiếp lúc minh cung ma chính. Ma chỉ phun khăn đẩy ma đô. Khăn đi ma đây bác các chỗ. Khăn khăn hà sổ hà tên ma đây là cổ tên về khăn nơi là mi ơi. Học kinh văn nó khăn sân này khăn này. Đây cái bạc đốt ở dưới sân này. Vâng. Tụ vì mừng hà sổ hà tên học khăn xa đa qua, học công ty đa qua. Học tô công lơ lăng đa rồi. Học kinh văn nó cặp đây. Tụ vì mừng hà sổ hà tên na. Sổ lăng mà xê bang lăng lửa xê lê. Tay bang xê lê bộ bay nai. Tay lô xê bang bộ bay na mử bay bao. Đang bác lăng dạo. Bay cái quả là sử dụng. Chắng mì đa bang bác lăng dao, từng từng sen dao, dọc khâu khai tang sưng khâu bơ̆ tang sa. Đang sưng pi bơ sưng nọng bắn ta, sưng anh bơ sưng em bắn con, pi pi đin tang ngầm, pi pi đa phản tang ngầm nơi ngầm. Ta mà đa lăng kinh ngàn phố lăng tai hùng bạc đinh kê bể đinh su mô. Thân thanh a lăng bà cô thân thơ la vì mong vì càng sưng ô đa đơ lăng càng xa. Mơ lăng ơi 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 chùa đơ linh ca lăng quang tử đinh lăng thả lệ sưng nạp dễ lăng lô lưng sưng tai nan ô tô lăng lào cả bệnh viện bắn la chăm xa bắn con lưng tử bắn bàn đi ô bắn con. Sông ơi, trong pháp lăng bắn sửa trong đi bắn con ơi, ư nưa lăng ơi, say pháp bơ lăng ơi, lăng cà đa diu bơ ma lông tăng răng mơ lông ao. Ao đảy bơ bang bạc thông tâm ngân sen thông tha lăng. Đảy bang bạc khay tăng ngân sen khay lộc có tô bay cọc pháp nhăng lăng kinh qua. Đa trong phản ma coi mi lau. Coi mi lau đảy nai coi mi ngai lăng đảy sinh. Coi khao sinh tăng sa thục tha na. Coi khao ngai tăng sư thục đi cọc pháp bộ pang, chảy lông hay bộ nhau. Bộ lân nhau tăng sư lông tăng tăng sa. Bộ bê mơ ha sô ha tết ọc tăng sa lăng đa qua tăng sư đa rồi. Bộ bê mơ ha sô ha tết lăng ma sê pang lăng lơ lơ lăng sê lê. Đi ngựa các bà ơi. Đi đâu hết rồi? Khói đang cháy rồi à? Các lớp nhau sai quần, các con đã làm tài linh. Sai à là các con đã bạn linh à si, làm là là tiểu đề khâu kiêu bạn linh à tông. Tiểu đề khâu kiêu bạn linh à tông. Làm là là tiểu bạn khâu kiêu ngân linh tay. Tiểu bạn khâu kiêu ngân linh tay. Tiểu bọc mơ ca na nọc chô tông. Tiểu bọc mơ ca na nọc chô tông. Tiểu hương ta ca na nọc chô tay. Tiểu hương ta ca na nọc chô tay. Thao bình à bay bọc lộ con à quan. Thao bình à bay bọc lộ con à quan. Thao bình à bay bọc à tạc con chu. Thao bình à bay bọc à tạc con à chu. Thao bình à cắt cưa tên à tới bưng à lăng tân à. Cắt cưa tên tới bưng à lăng tân à. Sai cưa tên à tới bưng à nạ tân bình. Sai cưa tên à tới bưng à nạ tân à. Trong cái nhóc bà la tình bà hồi. Trong cái nhóc bà la tình bà hồi. Bà hồi la coi ta li. Bà hồi la coi ta li. Mân bà la keo li la li lòng tai. Mân bà la keo li li lòng tai. Nung kiêu khai tóc khai niêm ma bình. Nung kiêu khai tóc khai niêm ma bình. Con na ma không tóc không niêm ma. Không tóc không niêm ma. Niêm ma la ki ma ác tê pa. Niêm ma la ki ma ác tê pa. Ba la ki na la thẳng tê lê. Ba la ki na la thẳng tê lê. Tê a la chiêu lê quang a lăng thô ti la ma la. Tê a la chiêu lê quang thô ti la ma la. Tê a la chiêu pang cả tô lơ công ngày ngày. Tê a la chiêu pang qua tô lơ công ngày ngày. Tô ti la đô chô ba i kin ta la. Tô ti đô chô ba i kin ta. Tô ba đô tô ba tai kin la. Tô ba đô tô ba tai kin la. Kin na ma mai la tóc tam lô hay la pô ta ma ta. Tô ta ma đô. Coi mi la lau nai nai, coi mi la gai đai đai. Coi khả la ti thô ti thô ma tha. Coi khao ngai thô la tông thô ki. Tông pa la nai cô pa, thầy pa la nai cô nhau. Thô la la nhau thô công. Thô la la pang thầy ngao hoàng thô nia. A la a tê a la chiêu lê qua thô ti đa qua. Tê a la chiêu pang qua lơ lăng lơ thanh quang a mư thô công đa đôi. A la a tê a la chiêu lê qua pa ca ri kê đô thô bản đa qua. Tê đi a nghe đi a tâm tô la pô đa đôi. Bà ngoại nữa. Đấy, cô đấy. Ủa, cái này đi lệ, cái ti này, cái ti độc đáo với cái khẩu cái lần này nè. Đấy, cô đấy bơ. Mi đấy. Ôi. Mi đấy đó, có bà ngoại chứ mà tôi đây, cô đấy. Mi đấy. Mi đấy đó, có mẹ có độc đáo với cái khẩu cái lần này nè, hả? Cái đang bảo với cái mẹ độc đáo với cái khẩu cái mẹ, độc đáo với đang cái khẩu, độc đáo với cái khẩu, cái này cái lăng. Đấy bơ. Đấy bơ. Đấy, tôi bài độc đáo với cái khẩu, độc đáo thôi. Cái độc đáo với cái thì nó tăng tới thôi. Đấy. Cái bài độc đáo thôi. Tong a Hảư khăn than a qua. Than khăn ŏk tông a na khăn thưng đa rồi. Cô bê đa mơ ha tô ha tê lăng a ma tê ma, lu lăng a lư tê lê ơi. Na khai tô khai tê ma. Lơ lăng a tăng tô tăng lơ lăng tê lê ơi. Tê a la kiêu lê khăn kiêu lô ching cha. Tê a la kiêu păng khăn kiêu tăng ching ơi. Tê a la kiêu lê khăn khăn khai chang ching. Tê a la kiêu păng khăn khăn mương chang keo. Chang keo cóc mây lung, chang ching cóc mây cai. Cóc mây cai khai sương, mai mây lung khai ta. Mơ nắp mây đông lung nắp mơ đông kê. Mơ đông kê pay ten đông lung pay mây. Tinh ma khâu chang keo pay ta. Bơ la con nà khâu chang kê lơ lăng pay tê kơ. Tê pi lu chang keo đông đăm. Khăn lu chang pang đông kê. Pi la la pi đông kê chư păng. Khăn mây tan đông đăm lơ lăng chư đô. Tinh ma khâu chang keo pay ta. Bơ la khâu chang kê pay tê kơ. Tê pi mơ ha tô ha tê. Khăn mơ ha tô chong ha tê cho ta. La măt con tông cha lơ đảy pay pay kê hảy chang kê. Tông hảy tông chi la ta pay kê la nả chang keo. Lơ lăng lao chăng pi lơ đảy chiêu lông. La chăng chăng lơ lăng chiêu lao. Lơ lăng chiêu lao khâu chang keo khâu chăm. Chiêu cương khâu chang hạt chiêu lao đe. Lao đe lao tụ cóc mây chang keo bô ma. Lao khăm tụ cóc mây chang keo bô lai. Pi ơi cóc cha bô đe khâu cóc mây cai nả tâu khăm. Tông hảy cóc chi la ta bô đe khâu cóc mây lung mả tâu đe. Tâu đe la tụ cóc mây cai nảy hảy thân. Tâu khăm tụ cóc mây lung mây lăng hảy la. Ta khơi tụ tụ tâu mi mau. Ta khơi tụ đe la đồng mi. Ta khơi tụ tụ tâu chúc lưng đe la đồng lưng choi. Ban này là pi nong tụ tụ tâu nhang thương. Anh em họ hàng tụ tụ đe la đồng nhang tiền. Pi nong tụ tụ tâu Việt Nam. Anh em họ hàng tụ bữa la đô lưng đồng lăng Việt qua. Ông mi nói tụ bài mi đa lai tụ gom. Nong gom ma pin tang. Nong gom ma pin tang pin lệ. Chiêu lệ ma đon khăn na, chiêu pang ma đon ti. Chiêu lệ ma đon na ti mơ pang na. Chiêu pang ma đon na khăn nơ lăng mơ đeo. Chiêu chiêu ma sắp ti lệ, chiêu ma đang nơ lăng ti măng. Chiêu lệ hẹn cơm ma đe chả được nơ. Mơ lăng nơ, đon ma đa lăng mi tao pha ngạo ti lệ. Tê ta ông hơ ai đô la kẻ cô đại ơi. Cũng kính ngân mà nè, chúng ta một đấy. Đây ta cho đi chặt cho bụng mày đây. Mơ lăng xe lùng lăng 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 cô mơ lăng lùng mày to. Chẳng đi ta bác lăng đào thương đi. Chẳng đi ngân xe lăng đào lô bơi. Cô câu khai tăng thương cô đào bơi tăng ta. Cô thông hạnh cô ta thông hạnh cô cột cẳng tụ cô khá thông chặt tụ ta. Đây ngơ trong đào lăng cô bà. Mơ lăng sớm lăng mày đồng lông lăng mày đồng kê. Mơ đồng kê mày tem đồng lông mày mày tem cô chẳng đồng. Tại sung lăng chang keo. Lăng ơi, tay pa ma bô chang lăng linh chi bô kì linh tàu. Bơ hơ đảy hơ đa păng tay tô. Bơ hơ đảy hơ đa hổ tay quay. Tay kơ na chi tha khăn kơ na kê tha bi. Tha bi bơ cô thâu lơ hổ đăng cô peng hâu pa đăng lăng dân tô. Tay hông hiếp bi lăng hiếp quay băng tay hổ đăng năm tay dân tô. Tay khăn tha bi dân quay băng bơ bơ băng chi hông hiếp lăng tiểu tư khăn tô. Bơ lăng tay ơi ơi, ta ta kim kim bi lăng hiếp quay băng bơ tay lăng hiếp quay. Ta có khổ lăng tiểu nơ, nam mơ lăng dân tô, bi lăng hiếp quay. Ta có khổ lăng tiểu nơ, lăng dân tô, tem bi lăng hiếp quay. Ta au bi cô bay mơ con bi lúc mơ tem bi lăng mơ đéo ơi. Ta đã là thằng kim tông mình cũng mà chính. Ta đã là kim tông ta đã đây mà đồ. Ta đời ta cắn đồ. Ta cắn hà tô hà tê ta đời cổ tê tê cắn đời lơ là bi ơi. Ô bi mơ hà tô hà tê. Na bi lăng mơ lăng cờ năng mà tê pang lăng đưa tê lê. Na khai tô khai tê pang. Lơ lô khang tô tang tê lê. Tê au chiêu lê cá chăng kéo đâm đâm. Tê au chiêu pang qua chăng kê ngày ngày. Mấy người nhà lên thắp hương cho bạn các cụ đi, các cụ gia tiên trong này làm lễ mà chả thấy con cháu ở đâu đi đâu hết thế này ố. Bên nhà, trong nhà nó thắp chứ người ngoài. Thắp cái hương to ấy chị ơi, cái hương kia là 5 phút là hết lố, thắp cả đêm đi. Cái này ba que, bên này năm, hai que. Năm que, hai que. Bên này ba que, bên này hai que. Thế bảo 12 que. 12 que đâu. Năm que thôi. Thế này thì phải bảo đâu, không biết đâu. Thắp 12 que. Thắp vào kia. Ba que chị ạ. Đấy, được rồi, được rồi. Lúc nào khao mã 19 que. Đấy, mình cũng thế mà nghe bảo thắm ơi. Ô, lô, này, ô, cái quạt này à? Đi đun cái nồi nước sông bàn đi là cho cái bên cạnh kia là cái gì vào trong đấy? Nhưng mà cái bếp này là cái gì? Có bếp than không? Đấy là nó sôi, nó sôi vào là sôi vào. Lên rồi mình nhấc cái lá lên nó sông lên. Ờ, được, được. À, thế thì mới làm sao? Cho cái quả tạ đây, cho cái quả tạ kia vào một quả được này. Chào cả nhà nha. Buổi tối vui vẻ nha cả nhà. Pay au nhăng bong đao đu đưa, pay au nhăng bong đeng đu đảy, đảy đu đảy con thơ, đảy đu đưa lơ lăng con mọ đảy. Lăng pay au nhăng chiêu lê ba sing, pay au ti ha ăn nơ sing ba đê, kho bang mơ kho bang tông sao, kho kim mơ kho ngân dài ha ăn ơi. Ba lăng ai ơi ơi ơi, pay au lăng kho bang ba sing, pay au lăng kho lơ kim kho ngân ba đê. Kho bang pay khăn cái tiếp nang, kho kim kho ngân pay khăn tăng tiếp sổ, pay au nhăng pay say đòn khoăn. Pay au nhăng pay đa năm đòn pi, đòn pi mơ lăng ha sổ ha tên, ha sổ cho nghiêm ha tên cho sang. Pay au nhăng lơn ngoa học sinh, pay au nhăng lơn trường học trò, pay au tam hom sek au đa pet hom tư. Tam hom sek mơ nơ pet hom lơ sư mơ phủ, pay au nhăng người mà ám ta thịt lừa mẹ ta. Tao lơ ti mạch tận thảo đây, tao ti mạch gắt ti mạch tận thảo măn, mạch ti lăng bộ pet mạch lươn bộ giòn. Pay au nhăng lung khay băm ma bang, pay au nhăng lung tăng băm lê, pay au nhăng băm lê ba sing băm bang ba lê. Pay au nhăng khong phăn cây cô, khong ma pổ cây seng, khong phăn lăng cây cô hòn teng, khong pổ cây seng hòn lông. Pay au nhăng đai lê thu mu, pay au nhăng đai su pet kim thu mu, tai cang hang mu lơ lăng tai. Pay au la phăn ơi lăng cây cô, cai sang hòn lăng kiêu heng, cai mơ la nhăng pek cô chang đông, cai mơ sư tai su chang kiêu. Cai hăn nắc su pay, cai hăn na lơ lăng su ong. Hạt cúp mi sung na, hạt pi hạt cướt hạt măn bô sung khảu, bô sung khảu bô na tặp măn bôn săn tặp si. Pay au nhăng bô na mảy pay tang, pay au lăng bô na sai pay tay, cun mảy pay tay đang cun sai tay. Pay au cô bơng lăng bơng lai, pay au cô bơng tai bơng ta, bơng lăng ho lơ lăng nang miên sang. Tai ta lăng miên ho khâu đu chê lăng tai ma khâu đu đa lăng tai đảy, phăn cây cô lơ lăng khâu ba. Cô cây ba lơ lăng khâu mu ơi, khâu mu bóng đảy, khâu đu lơ ba đảy. Cháu không biết đến đâu, cháu cứ phung kít, phung kít thế này thôi, 12, 12 đọc báo thôi bà ơi. Na lăng lăng ơi. Vâng, cảm ơn bạn Trường Mỹ nha. Na lăng ơi ơi, pay au lăng ơi, pet thang lăng tai thang pet keo tai lô cô bang đòn măn, tai tang tai lô bang, tai lô bang đòn đi. Pay au toi la pa đi ta lăng chang bang toi pa nai lăng chang hải, pay pa đi du chang hải pơk khoăn. Pa nai la du chang bang nơi lăng pơk đi. Pay au chuối tang cặp au mắc tang đi, pay au dầu cơi sáp dầu mạc cơi son, dầu lộc tông có la non cơi au. Pay au la tâng pet keo tui khưng, lẩu mực pay khưng khai keo pang, lẩu kơ nước ngon pay khưng la tang keo lê. Pay au la nhăng 30 tô pi 40 tô kem, kem la ma tao lăng tai đi, kem ma pổ pay con, kem ma lục pay theo, kem la pay leo. Chiêu lê mi lai mon, chiêu pang mi lai mon lai dơng, lai dơng ma cắt pinh chu pay đô, lai mon cắt pinh quấn có la nằm pay leo ơi. Pay lê bô thục pang pay pang lơ bô thục pi, bô thục pi tê gian thục mang đường tê thục mong đường bần thục lòng. Chưa lấy đâu, đang bảo sẵn thôi. Lúc nào thầy bảo lấy hăng lấy, mà đang bảo chuẩn bị thôi. Bô thục mong mường bần bô thục ta ma lăng mường phá ơi. Lê nê pay khăn khai tông sao pang từ năm tao dài. Lê câu yên pang câu mang câu lông bơ pang câu tài câu âu pi câu ba bông mi lai câu âu pi xeo tài mi lai. Câu khâu năm tô kin ngăn sen tô tung khâu lăng kin bô bơng ngăn sen tung bô tun. Lê la lăng ta thân pang lăng ta đân mạch ti khâu đai mạch lươn khâu măn mạch ti lăng bô phen mạch lươn lăng ơi a bô đòn. Lê lai lăng ơi ba lê bô ba pang lê la pang bô bọc ơi a bô cọp bọc khâu na bô cọp ba đơ lăng. Lông pắt lăng mi tao pha ngọc mi phen ti ra ông la ai đu ken bô đai. Lê nê lê păng sư, păng lê la păng păng seng, ơi păng ơi. Lê nê lê tiêm câu păng đôi sổ đón, păng păng lăng đón đi, lê nê sung quân mày chang nhà, păng nê sung quân a sai chang làng. Đảy đảy nẳng au năm ba tu, pang đảy nhắc au nhô qua ba, binh chu cung bay đảy đa qua bay pang đơ nẳng đa. Có vàng một cái các bà ơi. Nẳng khay kê bay lê tơ nẳng ngó bếp bộ bay đai, bay qua pang lơ tao quân bộ bay bự bay bao, nhắc mê bang bạc nẳng dao thương thương xe tơ nẳng dao độc. Nộp tho khai tao quân đinh chả ngó bếp bơi đông chữ tư mệnh tao phủ thượng quân một bà hai ông người ngó bếp hò lăng. Ra hô giang tao quân lăng hô ho ơi. Lăng ơi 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 ơi. Lăng ơi ngó bếp diêu mơ lông tăng. Sam mê la tao quân sang mơ mạ lông au nhân sự chỗ giao. Nhi sư ca nộp giao bật mơ qua la bạc mơ cung năm. Au mơ ông dông nói bộ hai dông lai bộ quay dăm sa thả khăn nơ đinh pin cao khăn nơ bầu mà thêm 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 khăn leng mà leo. Ma na la tham thinh cục thinh cung ma chi chi thinh cục khăn tẩy ma đô ma chi ma đơ la bang ngan chô. Ban khăn na ha sô ha tên ma đơi cô tên tên khăn ơi ơi la mi ơi cu mi mơ ha sô lăng ha tên. Đô lăng ma khăn lăng ma xê bang lăng đơ đơ lăng xê đê ơi. Bằng nhau nè. Các sao? Có bằng không? Chị có. Mà phải ma cái bà mẹ à? Phải lựa phải khám cô. Lăng ơi, các lốc kiểu sai quân, các quân nam sai lính ơi. Sai à, các quân quan lính gì, cần bắt học của đấy đấy. Đó là kiểu lê khẩu kiểu ngàn lính tầng. Đó là kiểu bạc khẩu kiểu ngàn lính tay. Piêu bà bà mơ ca na nóc chỗ tầng, piêu hương ta ca na đàn chỗ tay. Thao bình à bay bọc lô con quan, thao bình à bay bọc tàn con du. Thao bình à cắt cửa tên là tới bưng à lặng tân na, sai cửa tên tới bưng à nạ tân tinh à. Trong cả là nhục ba sinh ba hồi, ba hồi là cõi ta đi, quân quan là keo đi đi dòng dài à. Cái bản nhạc tầm mới. Nó keo khai tóc khai đi mà bình, còn là mà không tóc không lơ lăng điểm mà ơi. Điểm mà là kỳ ma ác xê tàng, điểm mà là kỳ lơ là tăng xê lê. Xê lê là qua ngó bếp lầm lầm, xê tàng ca năng ta là quần ngày ngày. Ngó bếp là dô chốc kí kinh ta, tam mê là tao quần dô tao mà tài kinh năng. Kinh năng mà ma hê ra tóc tam lô, kinh năng ta lơ ma hê ra phổ tam tam, kinh năng ca tóc tam chặt tam, tam tam ca tóc ba chảy đắt lê. Đéo nó đặt để mà tung tin nhau. Đặt để mơ tới phú ba sinh, để bang mơ linh cơ ba đi, đặt để là lễ cõi ma để đây bang lăng cõi đài. Tô phải là tóc pháp nhăng cung ta, phan mà là cõi đi đau, cõi đi là đau đầy nai, cõi đi ngai đầy sinh. Cõi khả là sinh ngó bếp thục tha, cõi khao ngai tao quần thục chi, tóc ta ba nảy bộ bang tây lung bộ nhau. Bộ đó là nhau tao quần, bộ đó là tang lơ năng ngó bên năng. Tê a la tiêu lê qua ngó bếp na qua, tê a la tiêu mang cả tao quần đa đôi. Na thái tóc thái tê mang, từ tung a tang to tang tê lê ơi. Tê a la nhăng tiêu lê hô tang, tê a la băng nha tiêu mang miên tang lăng hung ho. Tiêu lê mi lai dâng tê đô, tiêu mang mi la na mòn tê leo. Tê lê đa bô hư lê lọt nang, tê pang bô lơ pang lọt lô. Tê a lọt lô cung bô đay, pang hư lơ lọt nang cung bô đay bô hao. Minh mà là tiền tay đau tê đô, minh phần tin lông a đau tê leo. Tê a la tiêu lê bay lai mương, tê a tiêu pang tay la la không lai khai. Tê lê bay lai khai vui chân, tê pang tay la la không vui qua lăng. ꞌMá lăng ꞌmá a khai tốc khai ꞌsê pang, lơ lông a tang tốc a tang ꞌsê lê. ꞌSê au đa kiêu lê khăn păn a hảy tu lăng píc nai, ꞌsê au đa kiêu pang khăn păn sa tu ca píc lơn. ꞌNéng ꞌmá đa lông tông hảy pay ta, đinh păn lông tông a na pay ꞌsê tơi. ꞌSê ti đa tu tông hảy ngủ sa, ꞌsê khăn tu tông a na ngủ hâu. ꞌSê ti đa ꞌmự lăng ha tô lăng ha tên, ꞌsê păn ꞌmự ha tô chảu nghiêm ha tên chảu sang nai. Báu đảy chắc pi siêu la la pay ꞌnón a cúp ngủ sa, báu đảy chắc khăn a siêu cơm pay tông a na, pay ꞌnón a phả ngủ hâu. ꞌMí a đa khảu đi na đả ꞌmá kin, khăn a đa khảu đi na đả ꞌmá du. Phủ ꞌmí đa khảu tâm thai, ngại ꞌchí ngại kin nè. ꞌTí đa đa báu sư ꞌtí lảu ai. Cai đa đa báu sư cai lảu du. Báu sư ꞌtí lảu kin, báu sư đin lảu nhăm. Băn đa đa tay pap ꞌsê au đa kiêu lê ꞌmá đon khuăn. Tay luông ꞌsê au đa kiêu pang ꞌmá đon đi. Kiêu lê ꞌmá đon a đi ꞌmự păn. ꞌSê au đa kiêu pang ꞌmá đon a khuăn ꞌmự điêu. Đi báu ꞌmự nhá ba sắc meng leng. Đi lục a đi đang ꞌmự nhá ba đang meng khuê. Điêu đa đa heng đa đa ꞌmá đa đa cha dơng lơ. Điêu tô hảo pap ti, điêu tô đi pap cung. Điêu tô ꞌmá băng kê đa, sa la băng kê không. Lăng, lung pa đa lăng mi tao pa ngảo mi ten ti đa đông hơ đa ai đu la kẻn mô đảy ơi. ꞌMá lăng a phủ ꞌmí ꞌmự ha tô ha tên. Ốc tông hảy ngủ hâu đa qua. Tô pa đa ốc tông a na ngủ ta đa rồi. Ô ꞌmí đa tô lăng a ꞌmá ꞌsê pang lăng a lơ lơ lăng ꞌsê lê ơi. Ô ꞌmí ki bác ơ mẹ thục bình. Ô pa đa ki bác ơ chả thục ma. Lăng bát ꞌmá theo cọc pa ba lăng bồ tan. Lăng bát lơ theo cọc tay lăng bồ tong. Đinh ꞌmá đa phủ thong hàng. Đinh ꞌmá đa con lăng a phủ thong hàng thong bương. Phủ thong a bương chính cha thong hàng chính vì ơi. Tao ta.